Hola, hoy te enseño cómo transformar listón satinado en esta rosa hiperrealista con detalles que la hacen brillar como ninguna otra. Quédate, porque el truco definitivo empieza ahora. Toma una pieza de cinta de color perla con estas medidas. Cortar de esta manera, formando la mitad de un pétalo. Sellar el borde con el fuego, dando forma. Hacer pellizcos. Por este lado, hacer un corte pequeño. Y por el lado opaco, aplica silicona. Pegar uno encima de otro. Usé este tipo de aplicaciones para decorar la rosita. En total, son 5 pétalos en el grupo 1. Observa que este pétalo se diferencia del anterior. Sellar igual. Y hacer pellizcos. Hacer un pequeño corte. Pero aquí la silicona se coloca en el lado satinado. Y pegar uno encima del otro manteniendo el lado satinado arriba. Así queda. Observa la diferencia. La pancita va hacia adelante en el primer pétalo y en el segundo pétalo va hacia atrás. Coloca las aplicaciones. En total son 5 pétalos en el grupo 2 y 5 pétalos en el grupo 3. Vamos con los pétalos del grupo 1. Para comenzar a colocarlos en el paliglobo, toma el pétalo 1. Aplica silicona en su lado opaco. Pegar en el paliglobo. Toma el pétalo 2. Su parte central va frente de donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. El pétalo 4 va entre el pétalo 2 y 3. El pétalo 5 va frente al pétalo 4.
Toma el pétalo 1 del grupo 2. Aplica silicona en su parte satinada. Pegar sobre el borde del último pétalo agregado. El pétalo 2, pegar sobre el borde del pétalo 1. Repite el mismo procedimiento hasta completar todos los pétalos. Antes de agregar el último pétalo, despega un poco el primer pétalo. Puedes ayudarte del calor del aplicador de silicona. Pega el último pétalo y pega encima el primero. Toma el pétalo 1, aplica silicona. Pegar en medio de dos pétalos anteriores, pero un poco más arriba. El pétalo 2 va sobre el borde del pétalo 1. Antes de continuar, despega un poco el pétalo 1 y dejarlo así por un momento. El pétalo 3 va sobre el borde del pétalo 2. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Observa que al pegar el último pétalo, levante el primero y pegar. Haremos los sépalos. Dobla en dos la cinta verde. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Hacer pequeños cortes en su borde. Sella con el calor del fuego. En esta parte hacer un pliegue. En total son 5 sépalos. Aplica silicona en su parte satinada. Pegar en la parte inferior de la rosa. Repite lo mismo hasta completar todos los sépalos.
Haremos las hojas. Doble en dos la cinta verde. Cortar en forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. Marcar la línea del centro. Aplica silicona por su lado satinado. Coloca el alambre. Presionar con los dedos para que pegue bien. Forra el resto del alambre con cinta floral. En total son 2 hojas. Finalmente, forrar el paliglobo con cinta floral. Y agregar las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.